amai phu bijoy be KSA e Robert ke do Japan kachoningri kar kokalong kapang ni tan PHE akora lang radatum junlong le Dhobri along Divide 365 apherang ke aphan police kachene kaputhak KPC kapin ram Kardom pini prime time betalong penili sami jili hansepi non betang tompen arjik tha KSA amhang kapat heke komani rada songalong ka cheribdun lingjia phan kali KSA laki khai ki sungki boy aparman karja pidun jia phansi amhang kapat hek basi KSA amai phu bijoy be ningje Kedamtang ningkan suri kreser kebra phokebra serkep aningkana hotpen aki hai Pratap Chandra Tokbi karlitang Gandhiram Timung lapen ki ongdung ari sang huatum karbia khai ki sungke boya porhot kar japidun thipjia phanpu akemang padosi kar bilo charlia song mate KSA amhang nang patheklo Alang litum khai ki sunga portena hota nangchi songbom bang bomsi penam jakhong ni phai inquiry isi anke KSA arta ningkan throkebra isi nang plengtangno Perangke amai long KSA amai phu bijoy be kaning jia tengki KSA asong kapang tang jia phan kedo an karbeng long arata vidi sore penchenglok jakong horang anta kachirap chitoki pidun kenang sot binong lang athe non kedo bom akai hot long le phelang kachirai kom penchenglok sonsuri khai ake sung kache song nang jike eprang se ki onglang kado gawe karbel ang long arat phan nili puthot labang so along klang long penale tumhan kejunuri gang tum alam ang lapuhan lo karbilo chali asong phan puthot ke bang jiar ni litum archu punthuna aru se ja kom biduna lapen ke non khe phan je song ni along an same tum je song aja kom horang mang biduna ni la ase manam ke bang jiar ni silitum ke je song bang dula non litum virang nang litum akhai iltum a culture iltum long lek hela iltum autonomy punon kado kabe iltum jakong tivir saidel asine nin samme ning thilo labansu itum kete song playing play asayang ding asame ke bang yani ani and a pin pen itum chun pon po laben ke karbilo chali song long stame kapre akisum ge boy ge do sanchom da ke do ke bang yani apor ne pin pen na bangso isivet ke dos thegi phansini lin amastame kado win anu ni taram iglo lapen ke dam tani samen tu mahin pen bang taram igber lapen labangso kichiru malong klamang ni tu mangai welcome lo Lasi ke bang jilang arni khai long ri akisung pen kapajok don Japan ke matha do pulote KSA arorem ke do an atumta ning kamatha chikerla se apor and ipin pen KSA e Robert dobek nang popusi kachoning ri padupon Alang likaning jia tengke KSA inglong pho atumke kedamtang arnita ningjelo lapen non sitame KSA e Robert ke do Japan ke kaike ta chisek ding loputa KSA amai phu bijoy be pangdakpon News Text Report Karbiang Long Live Hauraghat Subdivision Kaparlo Kar Kokalong Kapangnitan PHE Akora Long Asai Khiatum Mithang Asai Kachiklemang Vederajok Radatum Kijuna Lang Katikog Dunang Radatum ta Mason Lang Ejoy Jun Long Nang Chipusi PHE Asai Kampen Pregja Madimalong Water Supply Scheme Mati PHE Akor Pangnido Sitami pinni arnianta ki ongdong adimalong ki aningkan radatum PHE alang ki jonlong leta dolang. Lason thak se Hauraghat Subdivision kaparlo kar kokalong kapangnitan PHE akora lang kidamtang penang aningkan pen lang ejoyta jonlong lidetlo pusi hadaga radatum ningririnti. Lang ki jonlong jikalisi saikhiatum amithang asai ka chiklembang vederajok a hemanta pamurim sanglo. Lasi bangso PHE akora long arpu ketang asai khia tumaphan prabjin pen arpu pachiklem thusi puthot mesen alang avar sainang pali thunang jipusi radatum karbeng long autonomous council kachari PHE asai kam kelang chari ke theki dinga tumaphan kachoning ri padopon tarabasa pen derchuna rongpi karbeng long live
धुबरी along DY 365 apherangke Rajiv Sharma pen Lanka along Pratibimba live apherangke Gautam Mech atumaphan kanghu kanghi ason police atum ne pancheksi adu kanghoya puthak Kheroni Press Club soda kapenram padupon Kedam tangarni Dhubri along DY 365 apherangke Rajiv Sharma pen Lanka along Pratibimba live apherangke Gautam Mech atumaphan Prekja madimalong pen ajo ameke janga porhot kanghu kanghi ason police atum kene ponlaki chokche Lapen laso puthak sodak pinram pon lopusi Kheroni Press Club ahin pen pangdakbon Kheroni Press Club asai hemalong tongsekot maiche phapon se Indian Constitution along ke tokdak 4 pillar laki press lapen media atumda isi anu joklo Voipit sitame pherangke atumaphan police atum lapuson aron repen keneptap kenepru abangke Indian Constitution aron karkana sonno mate nu jokphri aja kongkapa bop ason lopusi mayalong chethanpon Mayalong Kheroni Press Club amai phubarim karditang kuhiram teron akarjong chomrong so along kelipa media phanta minute isya phan arna mardom piponsi Kheroni Press Club arpu kimi sitame chelar poilo arpu kimi kache pekalong mohan teron aphan maiphu dhoniram tiso phan dun maiphu dhoromvir chauhan aphan chunbang lapen pranjal protimnar aphan rapchunbang arpu chipek ponlo Kheroni pen Mohan Teron Karbengong live Dolomara Bajar Committee atumpen Corona war ki khangja phanpura hithi iroya pharman Dolomara ahithi kangker kepa Pirthe adang pichot kali Bharat aden lason se Assam along rilapen Karbenglong district along setami arnivang corona ke sophainang ke bad bamajok kaphere meme atomonsi dokoklo Kichengako ke Karbenglong district along ke inut aphanta corona ke so ke nederjok green zone puse sarkar pen hokmonno bonta angtan pen ke bangatum corona ke so ke wan lokajok non ke ladake do prong amonet hejan angbongta chiun thu detsi arnivang ake so phainang bad bom tangno Lahai hoya puthak Dolomara Bajar Committee atum matha parsik bonse kibangji lang arni Dolomara ahawaralong corona ke so anut kapre kaphan kapa un edji mate kikhang dun hedja phan pu mathasi kibangji jakhong ni phai ingkoi ra hini arni pen Dolomara ahithi hithi iroya pharman kanghap klengja phan cheparai pondetno Kangki resek angtan pen langa ok broiler longhonga ok pen chenglok kapre ahormuke bande dejia phan lapen hithi ajo jorlong leputa Bajar Committee atum sodak pen pangdakpon Militum Bajar Committee ahin pen ki pujalam thege lahelo non 22 tarik pen ke litum inter district bon polam do laso corona covid 19 na puthak asila song bong litum tak alok si sitame ilitum kadu kabe kitam ke bang pendang lok la pen jor chulang pendang lok sitame laso bon bho se ke bang ke litum kadu kabe kisijor chulang sitame jor chulang ledet sikime la pente alo somar sapimar tum sitame thoi pen pene kewan long hong pene kewan tado pen hapu pen kewan atum tado basala hai tum phantai litum kadu kabe ton pen ke bon ege phansi ni tum Bajar Committee hin me tame chuning ripa kasi non kidam tang ason thak jitu lockdown kibi ason thak ke na hokta barjam jide nangpo lasi laso ke barjam jide ji phansi rata tumphan rong so tumphan kichuning rialam thebangala hello nilitum je alang litum dukan bajar ke jor along sita mask enai lapen sanitizer use nai lapen 1 week of he laso jitu do data phi sitame rong asoranta laso ke wanganta mask lapen sanitizer la hai use nai pusi nilituma hin pen chuning report Dolomara pen RJ Sonongkhan Karbengong live Pini prime time berta ke lepas kang toneklo domi thakmi kardom